أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. الذين إن هذا الرحمن الرحيم القيوم الذين يموتوا وأتوب إلى ربكم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إلى ربكم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إلى ربكم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إلى ربكم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى حضرة النبي الكريم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. وسيدتنا خديجة الكبرى وأبي العباس علي بن ملقا الحاضر وأبي الحسين أحمد بن أبي الورق صاحب القرآن محمد البصري وصاحب الدلائل محمد بن سليمان الجزولي وسيدنا Guru Saman Mulia Muntapur, Sayyidina Guru Zaini Muhammad Zaini Abdul Guru Sakumpul. وإلى روح الحاج عبد الرحمن صديق مفتي Indragiri، وإلى روح الحاج محمد Juhdi bin Haji Ramli Pamangkih، وإلى روح الحاج عبد الرحمن bin الحاج محمد Ali Sungai Bandar. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Lalu kita ini sembahyang Sunat tahiyatul masjid, ya lah, halaman 57. Sembahyang tahiyatul masjid ini disunatkan bagi orang yang masuk masjid. Tahiyatul masjid artinya penghormatan masjid. Cara menghormatinya dengan sembahyang. Jadi ini sembahyang qabliyah kada, sembahyang ba'diyah juhur kada, cuma masuk masjid, menghormatinya dengan cara sembahyang dua rakaat. Jadi kata-kata tahiyatul masjid artinya penghormatan masjid. Kalau kita Masjid Al-Ihya ini sambatannya Masjid Jami. Kalau nang kada disambahyang Jumat itu, nang kaya langgar nang ganal itu, sudah disambat masjid jua. Cuma masjid kada gasan sembahyang Jumat. Kesimpulannya, masuk langgar itu disuruh jua sembahyang tahiyatul masjid. Karena langgar itu disambat masjid jua. Cuma kada disambat Masjid Jami karena kada baisian mimbar. Nang baisian mimbar ini lalu sembahyang Jumat dilaksanakan, itu dingarani Masjid Jami. Itulah bahasa Arab, langgar itu disambat masjid jua. Jadi bila masuk langgar, disunatakan jua sembahyang tahiyatul masjid. Artinya penghormatan masjid. Lalu menghormatinya itu dengan sembahyang, tapi menghormatinya lain pada dengan cara sembahyang, dihormati jua. Yaitu kalau handak misalnya buang angin, handak bakantut, usahakan jangan di dalam masigit atau jangan di dalam langgar, amunnya kawa. Itu kan makruh. Tapi ini kada ada di kitab fikih membicarakan ini. Ini datangnya dari Al-Alim Al-Alamah As-Sufi. Jar sidin itu amunnya kita bakantut di dalam masjid itu hanya kada menghormati. Seakan-akan itu setengah kaya menghina. Jadi jar sidin lamunnya kawa handak anu bakantut itu kaluar pada langgar atau kaluar pada masjid. Bukannya haram, tapi dimakruhkan. Jadi sepantasnya jangan bakantut dalam masjid. Jadi kesimpulannya tadi masuk langgar ya tahiyatul masjid ya. Sunat sembahyang. Kalau kita bamakanan di masigit, sepantasnya jaga jangan sampai ibarat gangan tu tabalik, atau jangan sampai buku nasi itu gugur ke lantai masigit. Itu nang sepantasnya. Tahiyatan lil masjid itu penghormatan bagi masjid. Jadi usahakan itu. Jadi lamunnya kita itu umpamanya anu, kerjakan Maulid Rasul atau haulan misalnya di masjid bamakanannya, usahakan jangan mangalihakan tukang barasihi, jangan sampai manguturi, langgar atau manguturi masigit lawan makanan tadi. Nah, itu nih, itu termasuk penghormatan kepada masjid atau penghormatan kepada langgar. Lalu penghormatannya dengan cara sembahyang, ya tadi. Nah, sembahyang dua rakaat. Nah, inilah lapas niatnya. Usalli sunnatat tahiyatil masjidi rak'ataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat tahiyat masjid dua rakaat karena Allah Ta'ala. Lamun ada masih nang masuk masigit dah. Jadi waktu itu waktu hari Jumahat. Lalu Bilal sudah melaksanakan bang handak mahutbah. Pas inya masuk, jangan batantangan. Maksudnya, anu, Bilal ajan, inya sembahyang tahiyatul masjid, jangan. Lalu umpamanya manunggu-nunggu Bilal ajan, duduk dahulu. Maka itu jangan duduk. Ini kalau hendak menggawi sunat tahiyatul masjid tadi. Lamun umpamanya pas Bilal bang, udah hendak mahutbah udah nih, masuk ai, lalu kada hakun badiri, duduk di dalam masjid, duduk. Maka bagi inya itu kada disuruh lagi untuk tahiyatul masjid karena baduduk sudah. Tetapi amun qabliyah Jumat masih disunatakan qabliyah Jumat. Nah, ini umumnya sembahyang tahiyatul masjidnya itu masuk ke dalam masjid, lalu mahadang Bilal habis bang, handak mahutbah dah, duduk. Itu kada disuruh lagi sembahyang tahiyatul masjid. Tetapi amun inya qabliyah Jumat, silahkan. Nah, ini jelas sudah nah. Nah, perlu lebih jelas ini. Lalu seterusnya sembahyang sunat wudu, banyaknya dua rakaat, dikerjakan setelah berwudu. Niatnya, kuperbuat sembahyang sunat wudu dua rakaat karena Allah Ta'ala. Lafaz niatnya, usalli sunnatal wudu'i rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, lalu nang kita ke masjid tadi, masuknya berulang-ulang, bahanu kena masuk ke masjid. Padahal masuknya itu misalnya di jam 10. Kada nang urusan lah handak bajumahat. Masuk, sunat jua sembahyang tahiyatul masjid. Dan tidak menghendaki duduk. Apabila kita masuk ke masjid terus duduk, tidak disunatkan lagi tahiyatul masjid. Nah, ini kita, jadi bila hendak tahiyatul masjid itu, jangan duduk. Lalu mahadang Bilal misalnya bang duduk, itu jangan, kada disuruh lagi mengerjakan tahiyatul masjid. Sunat wudu tadi pulang dua rakaat. Jadi bilanya imbah baudu naik ke rumah, gawi sembahyang sunat wudu. Ada kita nih wudu kada mau kuat, paling sajam batal, ya Allah lah. Ada ulama-ulama besar, mereka itu ahli sufi, ada haja nang samalaman kada batal. Sudah dikisahkan dahulu Imam Syafi'i, ada dulu kisahnya. Datang ka murid sidin, yaitu mazhab Ahmad bin Hambal. Nah, lalu sidin sembahyang aja itu. Ibarat bamagrib, baisya, nah, ada nang disantap di rumah muridnya. Jadi lalu sidin istirahat, kada mangarjakan sembahyang, tapi barabah. Cuma sidin merenungi ayat Al-Quran. Itu nang direnungi, itu nang dipahami oleh sidin itu nah. Samalaman jadi sidin sampai subuh itu merenungi ayat Al-Quran tadi. Beberapa ayat haja nang direnungi itu, yang kita seakan-akan tuh ditelaahi, tapi dalam hati aja bapajar. Anaknya Imam Ahmad bin Hambal ini menjenguk. Oh, ini kan guru besar, tahajud kada, kada betahajud, bepajam haja, guring haja. Ai, inikah ujar guru besar? Sementara ayahku jar di sebelah kamar betahajud. Lalu subuh, bang anu bediri sidin sembahyang subuh. Ujar nang anak Ahmad bin Hambal, anu ini sidin ini kada bauduan, sembahyang subuh kada baudu, napa ini? Sembahyang subuh sidin. Lalu setelah sarapan, menikmati sarapan, lalu handak anu bapamitan, anu tadi, Imam Syafi'i tadi. Jadi kada jauh lagi bajalan, ujar nang anak, "Bah, itu guru sampian itu mang tadi guring haja. Imbah sudah subuh langsung sembahyang, kada bauduan." Jadi ujar anu guru, ujar guru Imam Ahmad, "Hadangi dahulu." Jadi ditunggu ai. Jadi nang anak tu mendangarakan dia. "Maaf pang guru, ini sampian malam tadi kada batahajud kah?" "Kada," artinya kada. "Ai, sampian bujur kah anu sambahyang subuh kada baudu?" "Iya. Anu, aku Imam Ahmad ai kada batal uduku. Karena aku kada guring malam tadi." "Napa pian guru kada guring, kenapa?" "Jadi uduku kada batal, buang angin kada aku." Nah, ini Ahmad ai, beberapa ayat nih Nang kupikirakan kada banyak, kurenungi, kuamat-amati, ternyata aku mendapat 70 ilmu nang aku perdapati. Wah, berarti ini penafsirannya luas banar, 70 ilmu. Nah, ini kena untuk dijadikan sebagai hukum. Nah, ai guru, ulun bertahajud malam tadi lawas jua, itu untuk diri ulun. Amun sampian malam tadi kada bertahajud, tapi untuk umat sabarataan. Nah, artinya pian kada bertahajud, tapi itu untuk umat. Ada ulun bertahajud tu untuk ulun. Artinya tahibat pian lo, pian untuk umat itu. Nah, itu nak kaya ikam padahkan kada baudu. Alim besaran. Nang kita bicarakan sini udunya nang dari awal sembahyang sampai subuh, sampai siang, sidin kada batal udu. Nah, ini nih. Mun kaya kita, bamagrib, bakana isya baudu pulang. Nah, itu sidin. Dan kita ini kada jua maamalakan nang selalu bila batal baudu, bila batal baudu. Inya ada ulama nang bila inya batal baudu sidin, bila inya batal baudu. Ada Imam Syafi'i tadi udu sidin tahan samalaman kada batal. Sama halnya nang di zaman bahari itu, Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani ini memang di masa Nabi hidup, tapi kada pernah bertamu lawan Nabi karena kampung jauh, daerah Qaran, Madinah. Jadi kada ada kendaraan jua handak ke Makkah, kada ada kesempatan handak manamui Nabi karena kawitan tuha parlu dikawani di rumah. Uwais Al-Qarani kalau sudah baisya itu, lalu sidin kena mangarjakan sembahyang sunat sampai waktu subuh, sujud terakhir, hanyar bangkit. Amun kaya kita, di 5 manit gin hudah bahingusan. Nah, Uwais Al-Qarani dari kota Qaran, Madinah. Sebenarnya ini di zaman Rasulullah, tapi kada pernah bertamu Rasulullah karena kada ada kendaraan, kada ada bisian unta, dan karena sibuk menjaga kawitan binian dan sangat bakti lawan kawitan binian. Jadi oleh kada ada kesempatan handak bertamu Rasulullah. Artinya handak waktu Nabi di Madinah aja, handak ke Madinah, kota Madinah ngalih meninggalakan. Nah, lalu kada bertamu lawan Rasulullah, tapi ini ibadah sidin ini nih. Nang di awal waktu Isya, sidin kena manyunat, sujud, sujud terakhir, hanyar bangkit tu sampai waktu subuh. Nah, apakah nang dibaca? Antah jikir berapa jumlahnya itu. Artinya maksudnya tuh udunya tuh sampai subuh kada batal dan sampai subuh kada panat sidin sujud. Sudah sampai waktu subuh, Allahu Akbar, attahiyat lagi, sambung aja lagi lawan ibadah subuh. Itulah. Jadi ada nang maamalakan bila batal udu baudu, bila batal udu berudu pulang. Jadi tarus menerus hanya suci. Dan udu buhannya itu lebih suci daripada udu kita, karena kita itu baudu banyak hati itu kada maingat Allah Ta'ala dalam baudu tuh. Ada buhannya itu baudu, sambil baudu tuh selalu jikir hati mereka kepada Allah Ta'ala. Jadi lebih suci daripada kita udu buhannya itu. Nah, ini. Nah, kita baudu, kadada bajikir-jikir hati itu. Malah sambil bapandir. Nah. Sebenarnya sambil bapandir kan, bapandir dalam ibadah nih. Kurang bagus kan adab lawan Tuhan. Jadi ada nang mengatakan tu makruh sambil bapandir. Karena baibadah lawan Tuhan nih sambil bapandir nih. Nang asa kemungkinan kan kita wahini nih, pas sadang-sadang baudu tu HP babunyi, bapandir ai dulu nah. Kada masalah, makruh itu kan. Bapandir. Terus sembahyang sunat ihram banyaknya dua rakaat dilakukan setelah selesai memakai kain ihram. Bila sudah habis baihram atau sembahyang. Niatnya kuperbuat sembahyang sunat ihram dua rakaat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya nah bahasa Arabnya usalli sunat ihram rakaatain lillahi ta'ala. Sembahyang sunat tawaf banyaknya dua rakaat dilakukan setelah selesai mengerjakan tawaf. Untuk mengerjakan tawaf pas banyak takanak kosong bamasukai ka hijir itu nah, ada kawa. Kuperbuat sembahyang sunat tawaf dua rakaat karena Allah Ta'ala. Niatnya usalli sunat tawafi rakaatain lillahi ta'ala. Kemudian kita hal-hal yang bergantung dengan mayat. Mayit, mayat. Apabila seorang muslim meninggal dunia yang bukan mati syahid, maka fardu kifayah atas yang mengetahuinya empat macam. Satu, memandikannya. Nah, jadi siapa nang bisa memandii ini, ini kewajiban bagi inya itu. Amunnya kada ada lagi, misalnya nang bisa, lalu dimohon, ini diupah kada diupah, ini diampluki kada diampluk, ini harus digawi. Ini fardu kifayah ini bagi sidin. Memandikan. Dua, membungkusnya, artinya mangapan, dibungkus. Beaturan jua, jangan nang kain pina bebalang-balang apa itu, kain anu membungkus mayat. Kain tapih bahelai misalnya dibungkusakan, mawalih-walih. Ada anu menyembahyangkannya. Kemudian menguburnya. Menguburnya. Mengubur ini diusahakan dalamnya itu nang andai kata binatang buas itu membongkar kada sampai. Dan ibarat mayat itu bebau, baunya itu kada sampai naik ke atas. Itu kena amun kasurutan, ada misalnya binatang buas, nah ini uji harimau nih hanyar mati, ini bau daging nah, maka kada betabala dibongkarnya. Nah, jadi nang kira-kira binatang buas itu kada membongkar, makanya bau mayat itu kada tacium lagi. Nah, ini sebagai penghormatan bagi mayat. Ada aja bahari nang Dayak bahari tu, bakuburnya tu di atas kayu tabala bagantung tu, Dayak napa kaitu. Jadi lalu jar madu nang datang di situ kada payu. Dikawatirakan jar madu yaitu kalau mahurung jenazah nang di dalam pati tadi bagantung di atas pohon. Wahini kada lagi kalau kira-kira itu. Jadi di pupuhun kayu ganal, saku bagantung banar itu. Jadi takutan makan madu itu. Padahal sifat madu ini kada mau memakan yang buruk-buruk. Inya gampang-gampang aja. Jadi ibarat madu di situ, datang situ dimakan, diminum, ya kada apa-apa. Karena sifat lebah ini satu dahulu, kalau diganggu inya akan menyerang sabarataan. Nah, jadinya kalau ada misalnya buhan inya tu nang kita licik, kita matii, oh, sabarataan menyerang. Ya, sangat peduli dia sama sesama kawan. Terus di mana inya basarang, di situ inya kada marusak lawan batang itu. Seterusnya pulang, nang dimakan-makannya itu nang bersih-bersih, kada nang rigat-rigat. Kemudian nang dihasilakannya yaitu madu manis. Cuma sifat kagotong royongannya lawan sifat perhatian itu sama-sama kawannya sangat kuat. Bila ada kawannya dimatii, dilicik, oh, apa menyerang sabarataan. Nah, jadi kita ini kisah anu tadi lah, bakubur di atas pohon. Ini kita ini mengubur di dalam tanah, yang di atas pohon tuh Dayak apakah tuh? Dayak kita buhan Kalteng. Menanamnya itu supaya jangan dibungkar binatang buas, supaya baunya itu jangan sampai tacium keluar. Lalu apabila yang mengetahui hanya seorang, empat macam ini hukumnya fardu ain baginya. Nah, ini misalnya nih bajalan-jalan atau kita maamban sawa kah ka jauh itu nah. Lalu sakalinya kawan itu tadi dipatuk ular, nah, lalu mati. Ini mun handak fardu kifayah, siapa? Beduaan aja, maka fardu ain. Lalu ini amunnya kada baisian ilmu, dimapa ngalih banar nih. Nah, amunnya ada inya tuh baisi ilmu nyaman, baginya di fardu ain. Mandii. Lalu kena kadada kain kapan, kumpulakan tapihnya, bajunya tu lah, gasan manutup, membungkus. Nah, ini mengubur saurang, menyembelihkan saurang. Membawa ke banua kada sanggup, kejauhan. Kejauhan ini. Nah, amun ditunda misalnya 2-3 hari, sawat buruk pulang. Jadi gawi saurang nih fardu ain. Jadi andai kata terjadi nang kaya itu, ini. Lalu seandainya misalnya mayat itu nah disambar buhaya, lalu dicari-cari, nang tadapat misalnya sisanya haja anu, batang paha, batis sabalahan. Bah itu tarus cari-cari buhayanya kada tadapat, jauh bukahnya. Maka ambil batang pahanya itu, mandii. Mandii. Terus bungkus. Terus sembahyangakan, terus dikubur. Nah, lalu semalam ada kisah pembatal wudu nih. Batang paha sabalahan itu nah, nang disambar buhaya ini misalnya lakian. Lalu apakah binian nang baudu menyentuh lalakian nang tadi? Kan, anu nih, kada bakaluarga misalnya, apakah itu batal? Kenapa ini? Ini nih. Nah, itu jawabannya itu buka ai kitab Tahrir. Kitab Tahrir. Di situ diperjelas apakah ini batal wudu, apakah kada. Perjelas dalam kitab Tahrir. Alhasil, dalam sebuah kitab fikih itu, ambil batang paha ini, mandii. Kalau sudah ditunggu-tunggu deh, cari udah anunya nih, nang awaknya kada terdapat lagi lawan buhayanya, jauh. Daripada nang lawas beberapa hari, ambil batang paha tadi, mandii, bungkus, sambahyangakan, kuburakan. Mengubur supaya jangan terbongkarnya. Itulah. Ibarat kaya Madura itu nah, dipotong oleh Dayak. Nang ada kapalanya haja betunggal, awaknya larut ke banyu jauh. Larut entah ke mana anu awaknya itu, yang jelas kapalanya haja. Maka kapalanya itu mandiakan, bungkus, sambahyangakan, kuburakan. Ini nang kisah awaknya itu kada ditemuakan. Tapi usahakan temuakan dulu awaknya. Ya sudah, secara dengar di anu, diandaknya ke sungai. Ini larutnya nih ditunggu-tunggu, dicari-cari, kada terdapat awaknya. Daripada nang beberapa hari, ambil ai kapalanya itu, mandii, bungkus, sembahyangkan, kubur. Nah, ini banyak masalah inilah, masalah ini, mayat ini. Kalau Nabi itu ada bersabda, kalau di situ meninggal, di situ jua dikubur. Ini suruhan no, kada bakakarasan. Nabi memang maanu tuh, maanjurakan. Bukan mahimbau, tapi maanjurakan, cuma kada bakakarasan. Jadi nang ngaran kita tuh, menu kita kan handak dikubur ke benua. Ya, jadi silahakan aja. Cuma Nabi menyaranakan di mana meninggal, di situ jua dikuburakan. Itu Nabi maanjurakan kaya itu. Cuma suruhan ini maanjurakan sidin kada bakakarasan, kada nang bapaksa banar. Lalu wajar-wajar aja lah kalau kita tuh meninggalnya di, misalnya di Kapuas, dibawa ke sini. Nah, Nabi meninggal di Madinah, tapi kada dikuburakan di benua di Makkah. Semestinya mayat ini dipercepat ya jua. Dipercepat. Nabi menganjurakan kaya itu, cuma bukan artinya sidin nang anu banar, bakaras banar, kada. Jadi umpamanya ada nang ditunggu-tunggu sampai kamarian kah kena. Ayo silakan tunggu. Dan Nabi waktu meninggal itu karena ada kisroh tu nah, kada langsung dikuburakan. Handak memandii aja sudah dikisahkan semalam tu. Sawat haja iblis nih. Begitu handak memandii lawan Nabi kita, Sayyidina Ali nih. Sedangkan sahabat-sahabat lain tu berunding masalah khalifah, siapa dijadiakan khalifah. Sayyidina Ali ini memandii. Lalu banyunya itu nang diambil daripada entah berapa pal tu lawan Madinah di sumur Garas. Ambil banyunya situ. Siap handak memandii, rupanya iblis ni datang baputungan urang tuha. Hai Ali, Rasulullah jangan dimandii, sidin suci, dan inya bapasan lawan aku, sidin bapasan lawan aku, aku suci, inya jangan dimandii. Nah, ujar Sayyidina Ali, apa ini? Benaran, mungkin benaran saku urang tuha ini. Tapi Balya bin Malkan, jar kita Nabiullah Hadir, sidin ini sanggup nang datang mulai jauh tu nang sesegera mungkin. Dan sidin tahu dah, ini Sayyidina Ali ini sedang di anu nih, sedang digoda, dipermainkan iblis. Ancap sidin datang. Datang. Nah, putungan kada tuha sidin nih, kada baputungan kaya iblis tadi. Iblis tu sudah jauh. Ali, mandii Rasulullah, mandii. Eh, tadi nang tuha, ujar Sayyidina Ali tu. Rasulullah bapasan bahwa aku jangan dimandii, aku sudah suci. Jangan ya mandii. Ai, kenapa pian ni menyuruh aku mandii? Le, ikam tahu kah itu iblis nang tuha tadi. Ini pian ni datang-datang menyuruh mandii. Sebenarnya sampian ni siapa? Aku adalah Balya bin Malkan nang disambat Nabi Hadir. Oh, itu mandii. Mandii. Nah, dia ternyata terjebak sudah Sayyidina Ali tu, parak sudah, bingung. Dan datang Nabi Hadir, mandii, ya mandii. Nah, jadi Rasulullah waktu itu kada langsung jua dimakamkan karena keadaan darurat gitu. Tapi Nabi maanjurakan lamunnya kawa mayat ini disegeraakan. Inya apabila mayat itu nang takana, ujar kita, nang beruntung, nang artinya dosanya diampuni, di saat itu jua inya sudah merasakan rasa kenyamanan surga, walaupun kada masuk, tapi ujar kita bau surga, nang nikmat-nikmat surga tu inya maanu, sudah merasakan. Makanya handak belakas lagi. Lakasi, lakasi, ujar. Nah, jika mayat itu, ujar kita, nang takana kada baik, menurut akal kita kalu baik diperlambat nih, supaya lambat tersiksa. Tapi ujar Nabi, malaran ikam kada beban menunggui macam-macam. Nya pagun tasiksa jua kaina. Nah, ini jadi itu artinya disegerakan. Tapi ini anjuran ini kada anjuran nang diwajibakan, kada anjuran nang bahimat-himat. Jadi mun handak memakai anu anjuran Nabi, silakan disegerakan. Tapi mana ada parlu-parlu macam-macam di lalu mayat ini kada disegerakan. Nah, banyak lagi masalahnya nih. Jadi sampai waktu sudah kita. Ya Allah ya, ya Allah ya, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah ya, ya Allah ya, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah ya, ya Allah bi husnil khatimah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر، الله أكبر. إلا الله.